Rwngni pohor joto hasteni lukurokno manthok rwna bagwi kami bising basangrogo rwngnok, Anganwadi center rok swnamjagwi tongo. Rwng phwrwngmungni bagwi rwng phwrwngnairokno sebok naharjagwi tongo. Rwngni hamkrai teibo kwbang khlainani bagwi haste haphang chaitugwi tongo, samung khlai tongo, phiyaba haste haphangni samungno uansukmungno twisumo silwi tongo kisajwk borokrok. Obohaino koktwma kasui phaikha Devendra KP school ni. Hasteni joto rwngnokrogo phiyoknani kholopnani jora khajak tongo, phiyaba Devendra KP school phiyoknani jora se thiti khlaijakya. Tamoni hinba o school waisabo jorao phiyokjakya. Obohaino koktwma kasui phaikha, abo karwibo rwngnokbo kwcham wngjak. Rwngnokbo swnamjakya tei rwngnok bisingo rwng swrwngnairokno karwibo tongo musuk wak malmatarok. Musuk wak malmatarok se tabuk khe rwng swrwngnani bagwi rwngnogo phailaijak. Obohaino mangpili kasui phaikha, tamoni hinba musuk wak khai tonlaijak Devendra KP rwngnogo. Haste haphang rwng phwrwngmungni bagwi kami bising basangrogo rwngnok swnamwi rwmani, phiya tabuk a rwngnokrogo musuk wak rok se khai toni laikha. Obohaino mangpili kasui phaikha dadak sidak chini mangpilio. Mo hinkhe Devendra Karbari parani school. O school o prai somoino bondo wngo. Mani bagwi hinkhe nini je somoio watwi ni din hinkhe watwi wakha hinkhe twi kisa tokheno school o phaimaya master rok. O master rok phaimaya ni bagwino prai somoino school bondo wngo. Boni pore bo prai somoino sa tungni jorago watwi waya ni bisingtwi phano master rok phaiya wng tongo oro. Hinkhe o kami amchaini borok jara porinai, rwng swrwngwi tongnai chini Tiprasa chwrairok, borok prai somoino school bondo ni bagwi school ni sujug subida, jemon mid day meal ni bisingtwi bo borok ma chaya, hinkhe school o kaham khe master phaiya ni bagwi borok porinani bagwi bo kisa osubida wngwi tongo. Chwng tabuk phai supaijak chini Samno RD block ni bisingo khopjak chini TTAADC ni bisingtwi je school, Devendra Karbari Para SB school, o school o phai supaijak. Nainaidi chini oroni Tiprasa rok tabuk office time, tabuk wngkha chini prai 10ta tammani jora. O 10ta tammani jora phano school o satro kwrwi. Phiya chwng malaikha oro school o khajak musuk, musuk simi khajak, hinkhe school ni condition wngkha belai no chaya. Tamo khai oroni je rwng phwrwngnairok o school no kisa phano sep sap khe sap sutra khe toniya. Chwng tabuk o school ni student rok bai no kok salainai, chini mangpili nai tongdi. Norok ni mung tma? Ani mung da? O? Totomala Asma. Nini khe? Nitanjala Asma. To nini khe? Nirali Tripura. O, norok school o porio no? Hinkhe noni school lo master sob somoi phai de phai phaiya? Phaiya. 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 Twi step khe sob somoi phaiya. Norokni school o master koijon? Duijon. Duijon, bobo master tong? Malendra sir, Malendra sir. Isita ma'am. Isita ma'am. Hinkhe no je somoi master phai phuru mid day meal, tok twi rok sob somoi thik mote masa masa ya? Masa. Tok twi. Tok twi ni bade onno kuno kisu charge rwjia? Mai sing. Dail, dud tong, labra dud tong. Labra bai mai, hinkhe tong. Oh, bo tok twi to 2 din se na. Hinkhe norokno je somoio master phaikha hinkhe, duijon je master teacher tongmani, o teacher jodi je somoio phaikha hinkhe, hai phuo norokno class thik mote joto class de khai? Khaiya. Khaiya. Sudo present singye dago khe suti rwgo. Wahawani se dago na. O Malendra master hinkhe broni Samnoni do broni? Samnoni. Samnoni. Isita madam khe? Samnoni. Samnoni. Oh. Hinkhe norokni school o, nwng bo class pore? 5 go, nwng khe? 7. 7, 7 pore nini bumung sidi si, English bai sidi sima? Da English bai spelling khele? NICAN. Nisita. JALI. Na full form sasi. Tale. PRIPURA. Nini mung epha sale? Nitanjali. Nitanjali, Nitanjali. আচ্ছা, ঠিক আছে। Acha, norokni master je somoi phaibo, phaiphugo khe noni o je ayangkla kwbangma muitu blung rok, hinkhe janga bo jehetu musuk khi bai, musuk khajuk bai, je ekdom nungra wng tongmani, obtwi rokno poriskar rwkhai khe ya noni master. Norok ma khai? Hinkhe norok khai bwswk ma khai? Warsi twi to buni mo sigo, hinkhe tabuk bo noni je school ni playground bo kwbangma nungra khe nukjak tongo. O jinis rokno no master no nunuya? Nupha maha khe, maha khe ya. Koita jora noni master tongo school o? He, dui jona koita jora tongo? Aidro koita ni phai? 10ta. 8ta ni phai khe koita o thang? 12ta. Noni school 12ta khe paiya hai da? Noni school 2ta jora tongya? Noni to jehetu class bo khaiya ba sudu mangna beton se tlang sao na? Acha. School ni je condition, mo dodoma se kwrwi. Ayang khe nokha pila la khe nusai tongo. O nokha nusa tongnai di. Norok je somoyo class cholakalin watwi rok phaikha hinkhe oro aswk do tongma? Tongya da? Oro twi kwlai no? Hinkhe mo twi tongkhuno tobo. Naidi o mo twi. Mo joto twi mangsa tobo. Oro koita class aswk? Bo class? 3, 4, 5. 3, 4, 5 no ek loge aswk no, no class khe oro? Odek, odek. Labra aswk go. Oro aswk no, no, oro go bo attendance present rwgwi thango. Waha waini bo regular ya no? Hinkhe o nukhung je kwpla, bono non master o thi rwkhai khe ya? Khaiya. Hinkhe noni master ni proti mas o sikha doptor ni hoite no je fund phai tongo rang, school maintenance ni bagwi, bono khaiya na, oro kam lagaiya. Do ma'am no swngnani twmani no khe kaham abo aikta khaiya khe rang riya sao. Rang riya hinwi sago? Nani madam sago rang riya hinwi? Rang riya hai ma. Buini to porikha choli phaijak, noni porikha do wngkha? Wngya kho. Wngya kho? September mas ni 8 tarikh o. 80 mark, 20 mark wngya. Hinkhe joto school o no porikha wng paijak. Mohai SB school o. Norok ni oro simi no wngya. Buini waini bai thango no, nono khe wngya kho tobo waiha pha. Kintu o kwchago tini, tini bai rwngwi prai sapta khanik se watwi o. Boni swkang to watwi o ya na ble. Twi kwchajak no. Acha. Nono karcha. Naidi, musuk se school o pori tongo tobo. Borok le kwswk kha. Mo wngkha school ni somoi. Mo room swnamjaya da? Swnamya no? Hai? Purbini school kwchang. School kwchang phano kaham sible hwnba. Mo school. Naidi oro wak se khajak. School jaga se wak khajak. Tin kwrwi. Oro hinkhe ayang khitai sitwi thaini nok. Jabra suk suk wngjak, langma kwrwi. No nukna mo wngkha Devendra SB School. 1992 son tisajakmani. Oro details nainai bidi.